Kashankichis noqa kani Cipriano Rudy chayqa allin hamuy kay YouTube channel chayman kunan ch'imayachisaykichis chaytaq noqa rimamusaq kaymanta maypichus kay application sutimin kashan huk KM manchari kiwichay kashan ari noqa kayta kunitan noqa hap'ishani maypichus kay waykusunchis hina qankuna ima ninkischari noqa kunan kaypi kashan hina noqapaq manan allinchu kaspinawan qankunapaqqa imaynachari chayqa qallarisunchispacha kay video. Chaykanan kutiramunchisña kunan kaypi kashanchis kay aplicación maypichus imaymana kashan kunan kantumanta noqa rimamusaykichis kunan kashan naro maypichus kunan qan imananaykichis kaypiri maypichus qankuna kaypi tarinkichis runakuna masta kayta utilizanku Corea chay runakuna maypichus kay Latinoamericana nisumanchiri pisi ari kunan kaypi kashanaya chaypi tariwaqsi maypichus kashanku kunitan liña nisumanchan chaypiri kaypitaq kashan grupo maypichus rimanku ari a ver kunan imasunta a ver kunan chay kaypi rimanwan chay maypichus qan waykuyta atiwaqsi grupo nisqaman ari a ver kaypi tariwaqsi imaymana rimaykunata wakin rimanku musuq chaypis tariwaqsitaq chaywanpis rimasqanku manuqa nishta atinichu club nin chaypitaq qankuna tariwaqsi imaymana grupo kashkan kaypi maypichus noqa niykisman kaypi tariwaqsi restaurante, hotel, viaje, wakinkuna música, takiykuna, peliculakuna, imatachus rikuyta munanki chaypi maypi chat chaypi maypichus qanta rimayamusunkichis chay imapis kan anchaytaq mini chaytaq perfilniyki noqachus kaypi perfilniy kashan Cipriano Rudy ari chaypi qan tapusunki iman sutiyki maymanta kanki imata ruwanki pis kanki hinas kay warapi noqaman qillqayamuwanku ari link nisqata noqa kaypi apachiyta munani pero mana atikunchu chayllata noqa rikuchiyta munaraykis kunan chayqa noqawan kaykamallacha tupakunanchis kamaña noqawanqa huk piña kutiramus hinaspa allimayatapas apachimusaykichis kaykama noqa tupakunanchis kamaña.